pengungsi di Flag, tuan-tuan, imam, penguasa masjid, hadirin hadirat muslimat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, syukur kepada Allah yang setinggi-tinggi kesyukuran dengan limpah izin karunia Allah Taala ditemukan tuan-tuan saya di sini pada malam ini dengan limpah karunia Allah juga. Kebetulan saya kuliah asar tadi di Kampung Rahmat dan memang lepas asar kuliah pukul 6.30 tamat tadi, cadang tolak terus balik kampung ke Kedah malam ini. Maka saya lewatkan sikit telefon mak saya beritahu saya kata saya balik esok untuk tunggu. Jadi tak apalah, saya namanya aja walaupun saya menyangka jodoh saya untuk datang bulan depan tu Haji, tapi Allah Ta'ala tentukan datang awal lagi pada malam ini. Alhamdulillah, tuan-tuan yang dimuliakan Allah, sebelum kita sambung kuliah tazkirah kita yang telah saya cuti 2 tahun lebih, 3 tahun lebih hampir dulu pernah datang, ya Allah Ta'ala jemput kembali semula ke sini, sirip pulang ke Kangga macam tu gampang. Untuk itu kita buka membaca mulut kita Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Muslimat yang dimuliakan Allah, tazkirah pada malam ini sebagai mengeluarkan kalimah di mana dijangka pada bulan depan saya akan memulai kuliah di masjid tuan-tuan di semalam hadir di sini masjid ini dengan bawa hadis kitab Ahli Kursi Sunan Imam Al-Ghazali di malam ini sebagai mukadimah untuk kita memulai sebagai malam pertama untuk kita berjumpa. Allah berfirman dalam surah Al-An'am ayat 44. Falamma nasu ma zukiru bi. Tuan-tuan, Allah beri kita peringatan, kata Allah falamma nasu ma, ketika mana manusia ini lupa. Falamma nasu ma zukiru bi, walaupun setelah diberikan peringatan demi peringatan, manusia ini lupa walaupun Allah telah berikan kita peringatan, banyak Allah tunjukkan kepada kita. Demi peringatan pada umur, bertambah peringatan buat kita. Demi peringatan kepada kematian yang kita tengok setiap masa, peringatan buat kita. Bertambah kepada kita punya bebanan tanggung jawab, peringatan buat kita. Ini menunjukkan Allah Ta'ala ini sayang kasih. Allah berikan kita peringatan demi untuk menyelamatkan kita. Falamma nasu ma zukiru bi. Bagaimana penilaian kita ini dan kita ini lupa. Bila mana kita lupa selepas Allah berikan peringatan, bayangkan tuan-tuan, bila diberikan amaran peringatan manusia lupa, maka Allah berkata, fatahna abwaaba kulli syai'. Tuan-tuan, bila mana manusia ini lupa pada peringatan Allah, ancaman Allah, maka Allah Ta'ala terus membuka fatahna abwaaba kulli syai', membuka segala pintu-pintu setiap sesuatu apa yang diusahakannya oleh manusia ini. Tuan-tuan, kata Ibnu Jauzi, betapa rasanya manusia ini begitu malang dan juga ruginya. Dia memberikan kepada dunia ketika tubuhnya tengah sehat, diberi masa kepada dunia, tapi diberi kepada akhirat ketika tubuhnya telah sakit, baru datang lagi masa pada agama, pergi pada masa masjid dan sebagainya. Tapi masa tengah kuat tubuh sehat, masa macam tidak mungkin lama lagi, takkan aku nak mati ni, belum lagi rasa sehat, rasa masih belum, rasa macam nak betul-betul nak berubah, nak bertaubat, masih menanggung. Sebab itu kata Allah dalam hadis kursi, mafhum hadis kursi susunnya Imam Al-Ghazali, katanya, ya abna Adam wahai manusia, janganlah kamu menanggung-nanggungkan untuk bertaubat. Jika kamu menanggung-nanggungkan masa untuk bertaubat dan kamu berangan-angan untuk hidup bahagia di hari akhirat tanpa kamu beramal, tuan-tuan, Allah berikan kita peringatan di mana Allah kata kamu jangan menanggung-nanggung masa untuk bertaubat dan jangan berangan-angan untuk dapat kehidupan alam akhirat yang bahagia. Tanya semua, nak surga, tak masuk neraka, takut nak azab kubur, selamat dari azab kubur, semua nak daripada selamat azab kubur, nak kubur yang selamat, yang luar harapan, semua itu tuan-tuan. Tapi nak kebahagiaan semua itu tanpa amal. Allah Akbar.
seperti mana Ilyas bin Qatadah radhiyallahu anhu. Ketika beliau melihat selai ubat pada janggutnya, terus dia menangis dan berdoa kepada Allah, ya Allah, janganlah kau datang kepada aku yang tiba-tiba, sebab bimbang tengok selai janggut, selai ubat di janggutnya, dibimbang. Ya Allah, janganlah kau datangkan maut pada aku tiba-tiba, ya Allah. Ilyas bin Qatadah radhiyallahu anhu. Kemudian dia pulang bertemu kaumnya paling sangat. Jadi berkata pada kaumnya, wahai kaum aku, sesungguhnya aku telah berikan masa muda aku pada kamu semua. Sekarang berikanlah masa tua aku ini untuk ubah aku. Allah Akbar. Paham tak tuan-tuan? Maknanya berilah masa tua aku yang untuk aku. Masa muda aku banyak aku daripada kamu semua. Aku habis masa muda aku untuk umat ini, untuk kaum aku ini. Karena aku terlupa, aku tak pedulikan tentang diri aku, tak pedulikan amal aku, tak pedulikan soal ibadat aku. Sibuk kepada kerja kepada dunia, kerja kepada dunia ini, sehingga lupa diri sendiri. Allah Akbar. Itu mereka. Betapa saja tengok ubat salai pun dah mula sehati. Kita memalaikan banyak orang kita ni dah putih banyak dah. Saya baru 3 palai. Bagi yang menyalai. Allah Akbar. Tuan-tuan, lihat dengan mata hati. Tapi jika kita masih berumur seperti ini, kita tidak nampak tentang peringatan Allah, teguran Allah. Kita masih sibuk. Allah kata apa? Fatahna abwaaba kulli syai'. Maka kita buka semua pintu-pintu apa yang diusahakan, hatta iza bayu bima utu, sehingga dia seronok dengan apa yang dibuat. Dia seronok bersama cucu, seronok dengan kerja, seronok dengan kawan-kawan, seronok lupa lalai dan tidak bersungguh-sungguh kepada beramal, sibuk kepada dunia ini. Sebab itu Allah sebut dalam hadis kursi, Allah tunggu ayat sikap manusia ini. Allah berkata, qala Allah Ta'ala fi hadisul kursi, ajaran laka ya abna Adam, khalaqtuka wa ta'budu khairi. Sungguh hairan manusia ini. Ajaran laka ya abna Adam, semua pelik manusia ini, semua hairan manusia ini. Khalaqtuka, aku yang jadi dia, aku yang cipta dia. Wa ta'budu khairi, dan dia sembah selain daripada aku. Allah Akbar. Sembah selain daripada aku kepada harta bendanya, duit ringgitnya, tenaganya, kekuatannya, pangkatnya, dan juga kuasanya. Dilupa kepada Allah. Karena kalau berlaku kepada kita lebih banyak melihat kepada kebenaran ini sebagai jaminan kita. Pergantungan pada Allah itu berkurang. Maka disebabkan itu Allah kata, khalaqtuka, aku cipta kamu, tapi kamu sembah selain daripada aku. Tuan-tuan, ingat bila kita rujuk muhasabah dan berlaku pada kita, wa razaqtuka wa tashkuru siwaya, aku bagi rezeki pada kamu, aku yang bagi nikmat pada kamu, tapi kamu bersyukur selain daripada aku, bersyukur kepada selain daripada aku, tak cukup dengan orang tak faham, buat lagu bagi faham lagi. Inilah masa malas budi. Tuan-tuan, malu pada Allah. Buat bukan kerana Allah, kerana makhluk. Sebab itu ketika mana para malaikat membawa amal, seseorang amal naik ke langit, langit yang kedua ditahan oleh para malaikat dan mengumpat amal ini, kemudian si pengamal itu kena gagal di dalam amalan ini. Ia pada orang ini terdapat niatnya dia beramal kerana dunia, bukan kerana akhirat. Allah ulang balik amal kita. Tuan-tuan, bimbang kita. Sebab itu Allah kata pada kita, wa razaqtuka wa tashkuru siwaya, aku yang bagi rezeki pada kamu, tapi kamu bersyukur pada selain daripada aku. Tuan-tuan, nikmat Allah bagi kita terhitung banyaknya. Sebab itu para nabi bertanya kepada Allah, ya Allah, sesungguhnya nikmat yang kau beri kepada aku, pada umat ini, pada hamba-Mu terlalu banyak, ya Allah. Contoh di antaranya kita bersyukur di atas suatu nikmat, seperti nikmat air. Maka kita bersyukur itu atas nikmat air tadi dengan lafaz alhamdulillah. Maka sesungguhnya lafaz alhamdulillah itu suatu nikmat di atas bersyukur atas nikmat air tadi.
mana ada nikmat tak akan putus untuk kita bersyukur. Betapa saja setiap satu atas syukur kerana satu nikmat, syukur atas satu syukur. Maka kata Allah, kamu bersyukurlah kepada aku sehingga kamu latih. Tuan-tuan, sebab itulah kemuncak orang hamba yang bersyukur ini, dia sujud kepada Allah. Orang yang tak bersyukur, memang benar. La in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi lasyadid. Orang yang tak syukur pada Allah, yang azab Allah amat pedih. Sebab kemuncak tanda keimanan Allah kepada Allah, hamba itu tunduk syukur pada Allah. Maka syukur ini sifatnya besar bagi seorang hamba kita tunjukkan kepada Allah. Sebab kita beramal ini atas kurniaan Allah Ta'ala. Maka Allah sebut lagi, ahabbahu ilaika bin ni'ami, kata Allah. Allah kata kepada kita, aku memperlihatkan kecintaan aku pada kamu, wahai hamba-hamba aku, bin ni'ami, dengan nikmat-nikmat. Tuan-tuan, kita hajit nampak nak minta nikmat, minta tambah nikmat. Nikmat yang kita miliki ini, kita tidak menunjukkan setinggi kesyukuran kepada Allah. Nikmat iman, nikmat Islam. Tapi tuan-tuan, Allah berkata, ahabbahu ilaika bin ni'ami, aku memperlihatkan tanda-tanda kecintaan aku kepada kamu, wahai hamba-hambaku, bin ni'ami, dengan berbagai nikmat-nikmat yang tak terhitung banyak. Tuan-tuan, sebab itulah bila mana seorang hamba duduk saja pun tak zikir, dikatakan asih, maksiat, berdosa. Duduk saja tengok alam semesta langit yang kita pandang ini, tak syukur pada Allah, tak puji Allah, dosa. Akhlak kita tercela sebab kita dengan penuh sombong, tidak nampak kebesaran Allah, terpampang depan mata. Kita puji Allah, nak puji Allah hanya tunggu masa waktu tertentu saja. Jadi rugi. Sedangkan Allah Ta'ala memperlihatkan ahabbahu ilaika bin ni'ami. Allah kata kepada kita, ana ghaniyun anka, aku lebih kaya daripada kamu dan aku tak perlu kamu pun, kata Allah Ta'ala. Allah Akbar. Allah tak perlu kita. Allah kata, ana ghaniyun anka, aku lebih kaya daripada kamu. Tapi apa yang bagus teman, kita sombong pada Allah, kita lupa pada Allah. Apa buktinya? Allah tunjuk pada kita. Allah kata pada kita, wa tabakhadu alayya bil ma'asi, kamu memperlihatkan kebencian kamu kepada aku dengan maksiat kamu. Allah Akbar. Betapa buruknya kita, sifat kita jauh, sifat tawaduk kita jauh, sifat zuhud kita jauh, akhlak terpuji kita malu pada Allah. Sembang rendah lagi, sembang tinggi lagi, rasa tak malu pada Allah. Sedangkan para sahabat Nabi baginda sallallahu alaihi wasallam sungguh terpuji akhlak mereka, tidak terkesan pada dunia. Contoh seperti mana Khalifah Umar Al-Khattab, tidak terkesan pada dunia akhlak mereka. Apa kesannya? Contoh, ingat saya belum habis kupas pasal surah ayat tadi, ini saya sambung balik. Kisah Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Suatu ketika beliau melantik sahabat Nabi Muhammad SAW, sahabat mereka bernama Salamah bin Qais radhiyallahu anhu, untuk mengetuai panglima perang, ketua peperangan, tentera perang untuk pergi berperang di Ahwas, di barat Iran, itu jauh pergi ke barat Iran, melantik Salamah bin Qais radhiyallahu anhu untuk pergi berperang di barat Iran, di Ahwas, tak silap saya. Maka dalam peperangan itu dengan mengambil masa yang lama dan melintasi Basrah. Basrah ini di dekat Baghdad, begitulah. Dan perjalanan itu akan menemui negeri Baghdad dulu, baru masuk sampai di Iran. Maka berperanglah dengan orang kafir di sana. Dan dalam peperangan itu tentera Islam dipimpin oleh Panglima Salamah bin Qais radhiyallahu anhu telah menang dengan jumlah tentera mereka berapa belas ribu.